lupa. Masuk kampung orang assalamualaikum. Songong. Makanya. Bang serundeng, bangkai dan tanah. Bang serundeng mau kemiri. Kandang rendeng pada mau kemana? Abang makin nanya. Kandang rendeng bang pada mau kemari. Oh, jadi saudara pada mau kemari. Betul. Bang kalau serundeng mau kemiri, ambil gala buat petik duku. Oh, petik duku. Antara saudara pada mau kemari. Tolong dong duduk di bangku. Alhamdulillah. Dihormatin. Nah, kurang apa lagi kita? Kata abang ambil galah buat metik duku. Jangan lupa abang makan dukunya sambil dukunya. Kata abang saya suruh di bangku. Emang? Kok di depan saya kagak ada bangkunya? Mana? Depora. Kagak jadi duduk. Oh, Depora kanten. Depora. Bang kalau abang jalan di berbatuan naik perahu bang berkayu papan. Ya. Kalau abang ada pada tujuan, kalian yang tahu tujuan abang. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuan saya datang kemari sama rombongan. Lah kudu. Bang, kapal berlayar menuju Lampung. Jauh Sampai amat. di Lampung menggunting bintang. Lah, ngapain di Nah, ini Lampung? tuan raja saya udah keliling kampung. Terus? Tapi kembang desa sini yang dia cinta. Lantaran kembang desa. Lantaran kembang desa. Kan rumahnya kagak ada. Lah emang jodoh di mari. Jadi mari. Ya, Kembang desa yang mana dulu? yang ada di dalam. Tanya. Namanya siapa? Tanya namanya siapa? Namanya siapa? Terus Nama nganten. nama ngantennya? Iya, tanya dulu. Belum kenal. Belum. Dengerin. Sama anak aja ya. Yang mau nikah sih bukan gua. Ya, benar dia mau nikah. Bang, siapa namanya bang namanya bang? Tuh, bener kagak? Benar. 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 Ayo masuk. Masuk dulu aja. Punya bapak, tanya bapaknya siapa? Oh, nama orang tuanya. Ya, Yarin. Lu mau ngerjain gua tadi sekalian aja. Iya, lama, tambahin lama. Nama bapaknya, Bang. Tuh, bener kagak? Ayo masuk. Halo. Lupa, pasti apa apanya? Perempuan lupa. Emaknya siapa? Bener, apa lupanya doang. Lah kali. Benar, lupa. Udah anak sama orang tuanya lupa. Ya, coba. Tuh, denger tuh. Bener. Bener. Nggak salah. Nenek itu saya. Masuk ke bang. Ayo masuk. Ya, bener bang. Udah Halo. berapa? Kagak salah bang, abang beli lemari. Kalau saya bang kuncinya nggak ada. Hilang kali ya. Kagak salah abang orang pada datang kemari, tapi saya beli bang. Korban udah ada yang punya. Nah, jadi Gimana? udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Nah, itu anaknya ya. Pulang. Udah nggak beli. Dijadiin aja. Gak bisa gitu, Bang. Bang, terus tuh kuburan Cina, kuburan Islam tuh raja saya yang ngajarin. Kata abang tuh, kembang desa di dalam udah ada yang punya. Itu kembang hari tuan raja saya yang bakal jadiin. Nekat. Nekat, Bang. Masuk. Masuk. Bang, kalau abang di sana lagi ketujuh makanan yang beli apa? Ya. Kalau abang orang pada mau masuk, jatuhin dulu sih saya punya Oh, jawab. jadi saya suruh jatuhin jawara. Kata abang tadi makan sate di pinggir rawa. Kan di rawa banyak konggo. Abang punya jawara. Saya juga punya isi jago. Oh, Itu ayam jago. iya. Ayam ya. Beda lagi, Bang. Kata abang. Kata si rumah gua, gua. Ya. Gua masih di sana. Sini jago. Nih, ketemu jago. Kalau datang, gua nyimpin. Nah, jadi Bang. Kamu nggak? Lu yang mandi dulu tadi seharusnya nggak mau Lu dulu. ambil punya gua. Ya kalau gitu, kita datang ya, kita punya permainan. Ya, bener, Bang. Benar. Kalau begitu Bang, hari-hari warnanya hitam boleh tanam di depan rumah ini. Hari ini kita pada berantem. Iya. Boleh tanam Bang rame-rame. Jadi, Udah, ada saya dulu, Bang. Ada lu dulu. Nih, nanti Bang. Tuh, Bang. Tuh. lah, cukup, ntar Nah, nyontek. jangan banyak. Kalau banyak-banyak, banyak aja. Nyontek, nyontek ya. Ya, tahu dulu dulu. Mana sih Bang? Mana, mana, Bang? Ini. Oh, ini di mana? Ini Bang, mana? Kurus amat. Bang, kucing kurus mati di karang. Daun kelor enak direbus. Ya. Bang, gua kurus biar kata orang. Pelor aja kagak nembus. Pelor apaan? Pelor bertokan. Nah, Bang, gua kenal lu punya nama. Galak amat. Dari jawara kudu galak. Cakep. Kamu mukul lu. Habis. Masih bisa. Tempat, tempat. Tuh. Sapi. Gede doang, kalah, kecil. Gimana gede doang sih? Belum makan dia. Belum makan juga. Lu udah makan? Belum. Ngopi. Maksudnya sekalian gitu. Oh. Kalau bang, boleh masuk bang. Barang kata lo. Apa? Hebat sekali namanya hari orangnya. Datang pada beli. Ya. Musuh yang lari kalau ada pasangan buat dia lari. Oh jadi kagak lari? Kagak lari. Makan. Mau. Dia lapar. Mau makan bang. Tadi ini. Ada lagi. Ada lagi. Kawan. Jadi sama dia. Ya elah timbang dia. Tuh. Oh, hilang kakinya. Hilang kaki. Masih banyak, Bang. Masih banyak. Ya! Kali apaan? Gua kaget, Bang. Gua kaget. Lawan. Ada. Ayo lu. Kemari. Ada. Adek gua itu. Gua dulu, Bang. Taruh adek gua lu jatuhin. Bang. Ayo, ngap. Ngopi. Kalau hitam katakan hitam. Kalau putih gua punya Pak Haji. Putih. Kalau emang abang ajakin saya berantem. Nggak jadi. Ayo kita berantem sampai lebaran haji. Ujung lama amat. Capek. Perkara sholat gua udah sering. Terus gua pernah ngelotin lu. Orang-orang mati kalau jadi sholat nih. Itu ada timbangannya, Bang. Apaan? Kalau aki-aki bawa pikulan, anak kotok tiban lalu. Kepak nih barang pukulan. Kalau jatuh jangan malu. Ini juga ada timbangannya, Bang. Ada, masih ada. Tantang berlintang di atas bulan berkawah bintang. Ya. Dengerin. Ini cewek nih kalian masih tetap bertulang. Ya. Lu kalau ngomong jangan suka nantang. Kudu nantang. Ntar gua sepak lu jatuh ngejengkang. Gitu mah ada timbalan lagi, Bang. Apaan? Po ame-ame, belalang kupu-kupu, tebak biar rame. Dua jawara mau beradu. Jadi. Tapi sebelum itu, ngomong-ngomong siapa lu punya nama? Kenalan dulu ini mah. Kenalan, Bang. Kenalan mah waduh, ini mah laki-laki. Biasa dipanggil Slepet, Bang. Oh, nama lu Slepet. Slepet. Beda, Bang. Itu mah Slepet. Slepet. Abang siapa, Bang? Kenalin gua jawara kampung Mari. Jawara. Lah emang. Jawara modelan begini. Jangan punya lu punya nama. Kenalin. Nama gua Kodek. Tuh. Bang. Tuh. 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 Salah tempat, tenang, saudara. Salah. Masih banyak, Bang. Masih banyak. Kagak terima deh gua kalahin ini mah. Tuh. Nah, mau kemana? Bang. Nah, nih, tuh. Jawara. Pasti Awan, tambahin ya. Tambahin. Apa namanya? Itunya. Banyak. Aku tambahin makannya. Jangan masuk. Nih, tuh. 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 Nih. Tuh. Pulang. Jawara kayak gini. Ya, beneran ini mah jawara, Bang. Kalau dapat 6 koma begini. Ya kalau dapat 6 koma ya lu koma. Nah, iya, abang kenceng koma. Jangan ada yang mikir. Oh, emang lawan, Bang. Ini mah kudu pakai golok, Bang. Golok. Kasih. Alah. Nih. Nah, ini nih. Nah, ente ke dalam ada. Udah, tadu. Apaan tuh? Golok apa dirimu? Itu dangdang. Mau masak nasi kali bocah. Tukang bangking kali ya. Bangking. Bukan jawara. Dulu. Oh, dulu. Oh, kelamaan ancang-ancang. Udah aku masuk ya. Dulu. Kelamaan. Eh bang, kalau abang makan sate arang 3 tusuk. Ya. Ada angin ribut di kota. Lah kapan? Eh kalau emang abang nekat mau pada masuk, nekat. Nyotain dulu nih siapanya dandang. Jadi gua ngambil. Rebut. Iya, jatuhin. Jadi kudu merebut dandang dulu, Bang. Kudu. Perkara ngambil dandang mah gampang, Bang. Nah, hadapin dulu gua punya golok. Lah itu golok. Lah golok lu ngeliatnya apaan? Dekil amat kayak yang punya. Habis mandi, Bang, padahal. Berat. Iya, emang dekil sama. Habis mandi, Bang, saya, Bang. Jelek muka lu sama kayak golok. Eh, Bang, hati-hati, Bang, kalau ngomong. Ini golok bukan sembarang golok. Ini golok dari Cibatu, dibikin bulan mulut tanggal 1. Sakti! Lu kalau ngomongnya sob lagu, gua getok gigi lu rontok satu persatu. Tuh, jaga tuh gigi. Gigi lu rontok satu persatu. Jaga tuh gigi. Lu jagain tuh punya gigi, cicipin nih golok. Gua cobain tuh punya golok. Nih, Bang. Tuh. Tuh. Nih. Ya. Nah, ini mah abang aja, Bang. Salah orang. Pulang, Bang. Tadi ini mah masih dah. Masih nekat. Masih nekat lah. Jangan coba. Nih, tuh. Nih, tuh. Tuh, tuh. Tuh, tuh. Nih, tuh. Tuh. Tadi yang bilang tolong gua. Ini banyak orang, Bang, bener, Bang. Masih mantap, Bang. Goblok. Pakai gua. Masih mantra buat lo. Dengerin. Iya. Mana kucing lu? Nih. Alah. Mana kucing lu? Ini. Oh, ini. Dengerin. Dengerin. Di atas hitam di bawah hitam. Di atas hitam di bawah hitam. Muka lu hitam buruan berantem. Muka lu hitam buruan berantem. Muka lu hitam. Muka lu hitam. Lu. Ayo. Nih, tuh. Tuh. Nih, Bang. Iya. Nih. Tuh, buang mana lu? Ayo. Iya, gua ngambil lempar aja. Oh. Tuh, Bang. Temen gua. Lu di mana rebut dandangnya? Oh, dandangnya berapa? Bentar, Bang. Udah masuk. Iya. Ya masuk. Masuk. Eh, masih ntar dulu aja. Masuk dulu lah. Hah? Masuk aja. Eh, Bang. Di sana jalan jalan tusuk. Enakan lagi disiapin buat ayo ya. Iya, lu masuk aja. Kenapa? Bang, jadi gimana? Orang tua kita lu ngajarin kalau anak Betawi kita ngaji apa main pukul? Ya. Betul. Main pukul udah. Ngajinya pandai udah korup. Kelamaan. Kelamaan. Iya, bisa ngaji. Ngaji apa? Al-Baqarah. Al-Baqarah. Iya. Dengerin ya. Iya. Al-Baqarah ya. Al-Baqarah. Bukan surat Al-Baqarah. Salah ya. Enggak, tadi orang anak laki yang dipegang omongan pertama. Al-Baqarah. Al-Baqarah. Ah. Imam nyebut Al-Baqarah kok bisa ya? Bisa ya? Enggak minta surat Al-Baqarah. Iya. Iya. Nih, kalian bisa Bang Al-Baqarah. Bilang aja Bang Al-Baqarah. Langsung ini. Tuh, Bang, mulai masuk. Masuk berarti, Bang. Abang agak minta surat Al-Baqarah. Salawat khusus ya. Lotus tuh. Lah, lu coba kantek tanya dulu salah. Nganterin bentar tenaganya, Bang. Hah? Nganterin dipajang lama, Bang. Lama. Iya. Abangnya dah. Abangnya. Mewakilin. Tapi mana orangnya? Nah, ngumpet abang. Apa, Bang? Ya, hitamnya dia ya. Kalau tadi, Bang. Udah selawat gusur katanya. Si tahu tuh tanya dia yang minta. Selawat gusur. Selawat gusur yang kayak gimana? Yang itu. Apa sekarang besok? Sekarang, Bang. Sekarang. Anak laki lah. Iya. Kasih dulu, Bang. Kasih tahu, Bang. Bantuin, Bang. Bisa. Bang. Nah, Buat orang terus aku. Ayo malu abang Iya. Ah. Kita Hentiin. ya. اللهم صل وسلم اللهم. Sallallahu alaihi wasallam zidun syarafaya zidun syarafaya ya Rabbi wa ta'liman wa rif'atan wa mahamatan wa birra sallim radiyallahu ta'ala ذوي الفضل العلي والقدير الجليل ساداتنا وأئمتنا ووالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة والقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Tuh bang, bagaimana? Perkara dunia, berantem abang udah lihat, perkara kan nanti abang udah dengerin. Aku. Ini boleh dong saya ngomong. Kalau begini bang, beli sate orang 3 tusuk, Ya. disiapin sama pohon putih. Terus? Bang, kalau begini mah omongan boleh pada masuk, Ya. saya terima kasih hati. Alhamdulillah. Ngapa kagak dari tadi bang disuruh masuk Jadi dari rumah? bang, ini salah satu seni budaya Betawi yang kita lestariin. Kalau Ya. bukan kita siapa lagi? Kalau bukan sekarang kapan lagi? Nah gitu. Bang, Ya. kita Betawi, Ya. mau bawa pikul. Ya. Nggak jadi dah. Nggak jadi. Ya kejauhan, kejauhan lagi buat pikul. Kita duluan. Bang, dengerin. Bang, kali semanan udah kagak ada limbah. Terus banyak gue yang ambil Ah. Ini zaman boleh berubah, tapi sisi budaya jangan sampai punah. Kalau sana mau rombongan. Alhamdulillah, kita mengucapkan assalamualaikum. Waalaikumsalam.